ben moi, j'aurais jamais cru que je pense au divorce. Pourtant, l'idée m'est venue vers la fin de la nuit de noces. Ah ben, tu es là? Ben, ça tombe bien, j'allais parler de toi. Hey! Je vous présente mon mari, Maurice. Hey! Ouais, salut Maurice, ça va? Maman, mon érotique. Si t'avais su, t'aurais pas voulu, hein. Écoute, c'est pas que je te déteste ou que je vais devoir mourir. Mais c'est juste que tu m'agresses à chaque fois que tu respires. C'est parce que tu m'écores, je peux plus te sentir. Mais essaye de dormir dans la pelle d'un tracteur. Tu as dû, quand tu étais petit, avaler le moteur d'une Harley. Chérie, tu ronfles. Je t'ai donné des coups de genoux. Je t'ai secoué. Je t'ai retourné. Je t'ai même roué de coups de pied. Mais alors, ça n'a rien changé du tout. Quand tu es près d'étouffer, alors là, je guette en silence, osant presque espérer. Et puis, ça commence. J'ai mis des boules pièces, des bonnets de grand-mère. Mais il y a tes vibrations mesurables sur les chairs. J'ai acheté alors toutes les marques d'humidificateurs pour calmer tes aurores d'amygdale qui claquent. J'ai même bâillonné ta grosse face de limace en osant prétexter que c'était un fantasme. Quand je te serre les narines là jusqu'à ce que ça fasse mal, eh ben c'est au tour des babines de faire. Il y aurait bien l'opération qui nous sauverait la vie. Même monsieur l'étalon à port du bistouri. Est-ce que tu vas m'expliquer, me confier ton secret? Dis, tu t'es fait greffer entre le nez et la gorge un broyeur à déchets. Oh, il doit bien y avoir une potion miracle. On donne aux cochons pour ne plus qu'ils renaclent. Au début, j'ai cru que j'allais m'habituer, mais j'ignorais alors que ça allait empirer. Alors là, je revois le bonheur. Le bonheur de ta mère au mariage. Elle qui rêvait que tu te déménages. Alors je vais te tirer d'affaire si tu veux bien que je te trouve un garage ou un vétérinaire. Sinon, oh ben, tu retournes chez ta mère avec ton discret chien. Alors je lui dirais qu'elle te refasse. Mais alors cette fois, mais qu'elle s'applique. Alors, je vais quand même très rapidement